Akuluakulu, mmenetu akutipulira a mayor a Jomo Osman ku Blantyre, alese akumachitira umboni ndi mmene akugwira ntchito kumeneko. Ife posachedwapa tinaona kuti anali m'street kukonza ma drainage ngati dzulo limenelo. Kuphatikiza pamenepo ndekuti kupanga control kuti no anthu asamangopeze zoti agulitsa malonda munsewu mwachisawawa popewa ngozi. Nde zikuoneka kuti a mayor amenewa anafika malo ena ake amene anthu anayala malonda munsewu. Kuphatikiza pamenepo, msing'anga wina wake nayenso anayala bizinesi yake pamenepo nde atangowaona a mayor chapatali anawazikatu msing'anga ameneyo. Kusiyatu ndekuti achina sekeseke, achina supa ndi zina zotero iye wautali. Tatiyeni tione zinali pamenepo kenako tipiteni nkhaniyi. Tiyeni, tiyeni, tiyeni. Tatiyeni, tiyeni, tiyeni. Tiyeni. Gosani tiyeni. Tatiyeni. Tatiyeni. Mangwala wandani. Mangwala wandani. Tiyeni, tiyeni. Sing'anga ni ndani? Iwe kazipite zimene zozo. Tatiyeni. Sing'anga wako wadya mtambo. Sing'anga wako wakuki. Ungozipita tonto mwikepo myala. Eh, tiye. Iya, angozikapo myala. Abale, acheya. Apapa kuti kunyamukalo. Ukuwasani mphamvu. Okula mtima imbani foni. Okula mtima imbani foni. Ya, ya, ya. Wakulu zitheka ifeso tigwira ntchito. Amatenga zikwanje kumatitema. Wakulu tigwira ntchito. Ya, zailekezi. Eh, Amene chonga. Akutemeni ulendo uno mwavu. eh. Eh. Akulu athu tigwira Amatenga zikwanje amene. Ayi tizatemana. Chabwino, taona pamenepo mmene zinakhalira, msing'angatu kuwazika kusiya bizinesi. Akuluakulu, chimene timafuna kuyankhula ndichonena kuti zimene akuchita a Jomo Osman zitha kukhala ngati zoyipa, komano ndi zabwino, zimateteza makamakatu kumbali ya ngozi chifukwa anthu amenewa amayala munsewu ngati mmene tinaonera pamenepo. Katundu anayala ndeti munsewu mwenimweni, zimene zipangisa zoti nsewu ukhale wochepa kwambiri. Ndeti nsewu omwewo anthu wa oyenda wapansi aduse, anjinga zakapalasa, anjinga za moto, kuphatikiza pamenepo magalimoto. Nde china chake kuti chachitika, most likely ngozi, ndoti ma chances ndochuluka kwambiri kuti anthu amenewo safety yawo ikhale pa chiopsezo. Ena atha kudana nawo, komano pa chilungamo zimenezo ndizofunikira ndithu, makamaka pamene akuteteza miyoyo. Komatu a Jomo Osmaniwa, tinene moona mtima apa, akugwiratu ntchito kwa basi tikapanga compare ndi ameya a mizinda ina ngati ya Lilongwe komanso ku Mzuzu kaya ku Zomba, titha kunena zona kuti a Jomo Osman ndi akupereka chitsanzo chabwino kwambiri, chifukwa ambiri timadziwa bwino kuti meya amakhala mu ofesi nthawi zambiri. Ndi zachilendo kwambiri kuona zimene akuchita Jomo Osman, kuti kodi ameya amathanso kumachita zinthu ngati zimenezi? Posachedwapa tinaona kuti amenewa anapita ku maofesi a City Council ya Blantyre. Nde zikuoneka kuti kumeneku amakapanganso target time management. Anazindikira zonena kuti anthu ena ake amatayirira kwambiri ogwira ntchito mboma, kumapeza zoti kuntchito akupita mochedwa kwambiri. Ndenutu anangoyima pa gate kumadikira aone kuti kodi anthu akufika nthawi yotani. Nde mpaka itafika 7:30 kumeneko anayambatu kuwaphaphalisa mafunso a HR kumeneko, kuphatikiza pamenepo anthu amene amagwira ntchito kumeneko. Ah, bwana wanga, ma institution ya boma anthu akumatitukwana kwambiri kunena kuti anthu ambiri akumabwera mu nthawi yomwe akufuna iwo kuntchito. So we have decided kuti tiapange anthu kuti azibwera mu nthawi yake. That's why tine chala apa. Zikuoneka kuti ifeyo ndife ma service provider, timayenera tizibwera nthawi yabwino kuntchito. Mabwana ali ndi nthawi yobwera kuntchito, koma wina aliyense amabwera amene angafunire, amawerukanso amene angafunire. Pajatu amanena zonena kuti great power comes with great responsibility. Nde zimene amachita a Mayor Jomo Osman zimangoneseratu kuti how responsible he is, komanso ali patriotic kumbalitu yotumikira nzika za dziko la Malawi, makamakatu za kumeneko ku Blantyre City. Nde zimenezi ndi zimene zimafunikira kwambiri, kumapanganso monitor anthu ogwira ntchito m'bomamu. Mbuyomu tinazionaponso akuchita malemu a Saulos Chilima pomwe anali vice president wa dziko la Malawi. Kwinanso kumene tinaona zikuchitika zinthu, komano zinali zokhuzana ndi katangale ndi ziphuphu, kunalitu ku immigration, pamene a Norman Chisale anapitanso kambwandira ma officers ochita zakatangale ndi ziphuphu kumeneko. Collectively, zinthu zonsezi zithandizira kuti usogoleri umene ukuyendetsa dziko padakali pano pa service delivery ku nzika za dziko la Malawi ikhale ndithu ikuyenda bwino. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi, pamene tikuona kuti msing'anga ku Blantyre anawazika atangoona ameya a Jomo Osman kusiyatu ndekuti mpamba wake umene anayala pa msika, makamakato munse umenemo. Ngati maganizo amenewo alipo, thafotokoza comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene, komanso panga subscribe channel imene cha Fox Ma News 18, ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutifikira mosavuta.